Grad keng schéin Vue, mee bon. Maa kuerz nach mei Schoulsak zou. A lass. Mir sinn elo op der Place d'Armes. Ech war virdrun op der Gare, mee ech si ganz éierlech, ech hu mech dohannen net immens wuel gefillt ze filmen, well op der Gare immens vill komesch Läit ginn. Dowéinst kann ech iech mol puer Szene weisen, déi ech op der Gare gefilmt hunn. An elo, jo kuck, dat do ass Place d'Armes, zimlech flott. Elo gi mer zesummen d'Gëlle Fra an den Pont Adolphe kucken, ok? Sidd der prett? Perfekt. Ja, ech ginn einfach riicht weiter. Also do ass net vill, also ech gesinn hei grad net immens vill Mënschen. Mee bon, ech kann och nix dorun ännern. Hei si puer Geschäfter. Ech si ganz éierlech Leit, et ass fir mech nach ëmmer e bëssi komesch mat der Kamera ze schwätzen. Mee bon, ech denken datt ech dofir e bëssi Zäit brauch fir mech dorun ze gewinnen. Eng interessant Saach iwwer Lëtzebuerg ass, datt Lëtzebuerg wierklech am Häerze vun Europa leit. Wat bedeit dat? Dat bedeit esou vill, datt et immens einfach ass, vu Lëtzebuerg op aner Plaze ze goen, zum Beispill Däitschland, Frankräich oder oder d'Belsch. Dat ass immens einfach. Kuerz oppassen. Ah, okay, ich kann kurz durchtrëppelen. Das ist perfekt. Okay. Genau. Gesitt Dir? Dat ass d'Gëlle Fra. Mir ginn elo e bëssi méi no. Ok, dat do ass e risegroussen Nodeel wa een hei zu Lëtzebuerg lieft, d'Wieder ass wierklech net gutt. Ech hat eng Kéier mat enger Persoun iwwert d'Thema Wieder geschwat. Déi Persoun sot, datt et immens nervt, datt Industrielänner dacks schlecht Wieder hunn. Hien huet Recht. Gutt, dat do ass d'Gëlle Fra. Ech ginn elo e bëssi méi no. Ah ok, dat ass de Maximum. An hei? Dat do ass eng Statue. Genau. An dat ass de Fändel vu Lëtzebuerg. Schéin, gell? Moie Leit, dat do ass de Pont Adolphe, ok. Eng interessant Saach iwwert de Pont Adolphe ass dat ënnert der Bréck och eng Vëlospist gëtt. Dat bedeit, wann een zum Beispill immens gär mam Vëlo fiert, huet deen och d'Méiglechkeet ënnert der Bréck ze fueren. Dat ass eng Saach déi ech immens, immens flott fannen. Eng aner Saach ass och, datt d'Bréck quasi d'Verbindung tëschent der Gare, ok, et ass net elo wierklech eng Gare, mee dohanne befënnt sech och d'Gare, an deen heite Deel, ok. Wat ech domat soe wëll ass just nëmmen, datt de Pont Adolphe och d'Verbindung tëschent der Gare an Dësem Deel ass, dësem Deel, genau. An dat ass eng Saach, déi ech och immens flott fannen. D'Bréck ass immens grouss, wann een esou gesäit, géif ee mol mengen, datt d'Bréck net esou grouss wier, mee a Wierklechkeet ass et immens grouss. Ah, kuck, dat ass de Tram. Eng aner Saach, déi ech hei zu Lëtzebuerg immens gutt fanne, ass och, datt d'Transportmëttele hei komplett gratis sinn. Wat bedeit dat? Dat bedeit, datt et komplett méiglech ass, gratis den Zuch, de Bus oder den Tram ze benotzen. Dat ass eng Saach, déi ech immens gutt fannen. Zum Beispill, wann een hei zu Lëtzebuerg mam Zuch national fuere wëll, da huet en och d'Méiglechkeet, dat komplett gratis ze maachen, ouni eppes bezuelen ze mussen. An kuck hei. Schéin, gell? Immens schéin. Moie Leit, ech sinn schon nees op der Place d'Armes. Ech hoffe dat dir mech gutt héiere kënnt. Ech hoffe mol. Op der Place d'Armes ass lo eng Baustell. Mais bon. Dat do ass, wat? Dat do ass schon nees eng Statue. An ech trëppele e bëssi weiter. Ech weisen iech mol d'Place d'Armes. Also ech weisen iech nach eng Kéier d'Place d'Armes. Genau, dat do ass d'Place d'Armes. Wéi gesot, do ass eng Baustell. Normalerweis gëtt et hei op der Place d'Armes keng Baustell. Ah. Schéin, gell? Immens schéin. Ja, leider hunn ech keen gudden Dag erwëscht. Mais bon. E groussen Nodeel op der Place d'Armes ass, datt déi Plaz immens deier ass. Ech wëll domat soen, datt d'Präisser vun de Restaurant hei heiansdo immens deier si kann. Dowéinst, wann een zum Beispill op der Place d'Armes iesse wëll, muss ee wierklech dofir suergen, datt een immens vill Suen huet. Dat ass ganz wichteg. Stëmmt, dat ass komplett zou. Ech denke ech kommen nach eng, ech denke datt ech nach e Kéier erëm zréck kommen, wann do immens vill Läit do sinn. Oh! Ok, dat hunn ech net erwaart. Kuckt. Nee, sorry. Ech weess net op ech haut eppes kafe wëll. Ech weess et guer net. Vläit oder vläit och net. Genau. D'Wieder vun haut ass wierklech net immens gutt. Ech hunn et guer net gär wann et reent. Mäi Kolleeg hat Recht. Wow. Immens schéin. Kuck! Nach eng Kéier de Fändel. Gesäit immens flott aus Mann. Dat do ass och eng al Stad. Gesäit immens al aus an touristesch. Dat hunn ech immens gär. Dat ass, alles ass perfekt. Mee d'Wieder ass net gutt. Ech brauch Sonn. Nach eng Statue. Ech si ganz éierlech mat iech, ech hunn dat Gefill, datt ech elo méi Saachen iwwer meng eege Stad weess. Dat ass immens interessant, well ech eng Kéier mat engem Kolleeg iwwer d'Thema Tourismus geschwat hunn. Mir hunn doriwwer geschwat, datt et immens interessant ass, datt Touristen dacks méi Saache wësse wéi lokal Leit. Ech sinn esou ee Beispill. Mee bon, et ass ni ze spéit dat ze änneren. Ah jo, an do gëtt et nach eng aner interessant Plaz, déi ech iech onbedéngt, onbedéngt weise wëll. Sidd dir prett? Da let's go! Moie Leit, hannert mir steet de Konschtmuseum Mudam. Ech sinn och net wäit vun der Philharmonie fort. Ech weisen iech nach e puer Zeene vun der Philharmonie. Dat ass och eng immens interessant Plaz fir ze besichen. Ech denken, datt déi Plaz immens interessant ass. An ech sinn net wäit vun där Plaz fort, déi eng immens flott Vue huet. Genau. Ech freeë mech immens dorop. Kuck. Dat ass einfach flott. Ech fannen déi Vue einfach nëmme flott. Dat si Momenter, déi mech dorun erënnere wéi wonnerschéi Lëtzebuerg ass. Ech si ganz éierlech, ganz am Ufank hunn ech geduecht, dat d'Stad Lëtzebuerg net esou interessant wier, well ech hei gebuer sinn an och hei opgewuess sinn. Fir mech war dat komplett normal. Mee dunn, nodeem ech ugefaang hunn, méi dacks am Ausland ze sinn, hunn ech séier gemierkt, dat d'Stad Lëtzebuerg eng wonnerschéin Stad ass. Et ass immens schéin. Et ass wierklech, wierklech immens schéi. Ech sinn esou frou, dat dat Lëtzebuerg esou interessant ass an och immens touristesch ass. Ech sinn elo e bëssi hongreg, dowéinst ginn ech eppes iessen. Moie Leit, ech si elo an engem typesche lëtzebuergesche Restaurant. Ech hu Kniddele mat Speck bestallt. Ech wäert iech herno weisen, wéi dat ausgesäit. Bis gläich. Dat ass mäin Iessen, Kniddele mat Brout. Da gudden Appetit. Moien, d'Iesse war immens gutt, et war perfekt, wow, immens gutt. Ech ginn elo heem an jo. Ech kann onméiglech alles an engem Video weisen, mee dat ass net den eenzege Video wou ech iech Lëtzebuerg weisen. Dat ass net den eenzegen. Villmools Merci dat dir de Video gekuckt hutt an ech hoffe ech hoffe wierklech dat de Video immens hëllefräich war. Äddi.